ase babere banyora chingoma chintindi kuri ndoyomo uyolengo musubati usiri ubugima bwaye abwabo asogosenyentwa asekerengo gyogutamanyekana. Hi. It's very unfortunate thing accident yabaira so nyansira agetirimoko yaberege kuira bagima yatumira abantu batatu bepigipig oyo mere yasenge kwa chore pieces actually sa nande babere bamye kinye gitari yo monto mai condition ya yabija no oyo ya ngura ya ba ko chikoba actually accident yabaira yarengembe gari yabwatie pigipig kurumaga turare yarenge speed abaya ita kurumaya bonsi abare ngoro gendo oromo usbate yo mere ya mukura ki bande bamye kinya gitari korenda bongo taya abantu baito be para baba tararu anaka toko gandie para tolendane abechi gari ne bitengo byonse ndekwensi yo murunde aitinga bagima abantu nara sechipara na itu abantu bari bepigipigi onya kuigwete koroche gari yo kubweria oni kurumaga ara aligereria nande suka kando elinde kyara to kumanyangi geko ba ya iko ko musipati ole ngombo ke yamo kora into small pieces actually yani ekene ndu yugo kumia tia beire ono buno yo mo bare kuruke oke on nabotoroche nanu kumi kwa beiro kone na tuli nano twacha esengento generous team yomo gambi Dr. Joseph Birundu yo nigo twamenyo kagaiga akimwara twarenge fa front line asengencho kokonya na serikali asengenche merime kamande tembata inga boko ikakwaita ne facilitation yomo gambi Dr. Birundu abatu tume une timu yaye twachira twakorre merime menene nana uteto tebanga tiga nyasa ndre kole myachinga chirichi akinu wakuka na abande bari baguchirikira kata tabubuya abaikere nakubalemya uyo gukwana akoro Pastor Robert Musase yaro mo chaplain weskuru ko biro biyama eyupole nene kimatokuru agochiase enke yasiria bamwabo nabande